Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студентты бонмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой къамты равдыст, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, «Звезда СОГМА», зӕгъгӕ, сӕрмагонд концерты студенттӕ равдыстой музыкалон номыртӕ, бакастысты зынгонд поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ алы ӕвзӕгтыл. Медицинон академийы ЮНЕСКО-йы залы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ фембӕлдысты республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймуразимӕ. Уый арфӕ ракодта студенттӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл, загъта сын, ахуыры дӕр ӕмӕ дарддӕр сӕ куысты куыд уой ӕнтыстджын. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодта рагондӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад. Я хочу пожелать вам, что этот самый замечательный период вашей жизни, студенческие годы, дали вам заряд энергии на все последующие годы, что вы получили специальные, профессиональные знания, научились творчески мыслить, это очень важно для врача, и получили настоящих друзей, друзей, с которыми будете знаться, общаться еще долгие-долгие годы.